Aquí estamos haciendo una chimenea. Y lo que tengo que hacer son tres partes de esto. Que esto van a ser las partes bueno, necesitamos tres partes y tienen que quedar así. Con tu canal de YouTube. Sí. Y después hacemos una pero más delgadita. Y si no queda así, puedes meterle algo a que quede cuadrado. Bueno, y la pegan y la pintan al gusto.